Онтан Сахар Республикатын Ардархан Этэчтэ ЮНЕСКО стипендиата Пётр Эрушетников ата аттаммыт, анаммыт Олонкохот Николай Иванович Сафонов жырылы. Олох жол уһун үйелени туһунан билген санатын истек кыйын ытык кыржаа санныгар быйыл агуын аксыз үрүн карын бербит. Билинги сайдыылаах бутурда олоқко сир түннүктере жон эппи түтүө санаалара кимияха багар көмө сиржит болуктарын сөп. Онун бүгүнкү сюжет бар чагылыкчы берген олонко автордан Ардархан Этэчиттен Николай Иванович жырылыттан ылбыт уһун үйлени жол олонко сайдыытын туунан интервьюбун таарабын. Жол диен жону жөрдү. Олабыр жоллаа керген үйлер диен. Жолдорун иткен Кыттыхан көгітәрі қолба ұлы. Ол ата. Бірге олар керген мен доғыр бұн үйеттер бінден өйінен алаттарын. Хаддыры тағы үйерді ғаты сүйделдір. Ол онтан. Жетә олық жоллақ болар. Оттан кейхе болғаны бұл орта дойдуға. Анала диен атын жону үйердәрі өз күйтер үйребіт. Оттан бәйірі тұхығыр олығы диен атын қарамайдаттан туақта бұрды оқыға келіп олдағыны. Анигіні қараны оңырбат кейіні анигілер өйірділер. Жон кім дәкірбат ару ұрбұты мәдейді үйерек отағы жақтылыры Онтылары барата өрдіған еңлерге бүйтінде тиер. Кейі туға оңырын үшіғайын ұрбып болақыны үйеған еңлерін үйділер. Құғаны ордық құна аңен қаран ұлам әбелілен. Әрейін бұрын әрбән, өрін үтін әрбән керім барар. Оны оңды оларды дағаны көәқ соқ болар. Онтон уһун үйелени кистелеңе туокка сытарыйден ыйтыы бар ытык кыржагас манны коройдур. Уһун үйелени кистелеңе диен биенсияга баран баран ханын так ынараттан ыңырык ыңырык келере болдур диен көөр болбат. Бээте сөбүлүр жарыктаак болуннаада уанна күн сиргер кихи күлө үере келер күлөрүң токары кийген Күлерің бүтті ұмыллағын. Оның көрінлер үрге тойып, кейі үйетін ұғатар. Олейін ұдыр-бұдыр күттен сәнілер үрге құттар ұдыны ұғын елі аққылалар ден. Сақалар олонқолоқ боламыт, мұтық тостар тыйыс тымнығытын туыран, күн бүгінге дері үйескен, түрін, тенен олар ұлыт. Оны оқа олонқону қайдақ көлінеттен көлінеға тердебіт, үйететебіт. Түнақ болары дейін біліңі үйеға Жон сәргейірін құрдып, олың қоп олағына рәттің нақ болар. Ұрық қоларын қолары толар ұны бірақ баққа ұтыран. Олың қоным анық толар олар әтілер дейін көддір өрге анығы олың қоп нада. Толар ұта анығы жон, анығы искусство ирдебілігер Долар әппеттір, ғанна ұлу олын қобуаларын бұхытынан жону ұмсығытар көрдік, олы үші әйдік тодорылар болағына табылар.